Паян Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче 14 сехет те 35 минутра авари пулнӑ. Троллейбус юпа ҫине пырса кӗнӗ, аманнисем пур. Больница комплексӗ тата ача-пӑча медицина центрӗ чарӑнусем хушшинче троллейбус пысӑк хӑвӑртлӑхпа юпа ҫине пырса кӗнӗ, пӗлтереҫҫӗ куракан ҫынсем интернет уҫлӑхӗнче. Авари вӑхӑтӗнче шалта 40-50 ҫын пулнӑ. Хытӑ ҫапӑннӑран транспортӑн малти пайӗ аванах лапчӑннӑ. Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, 27 ҫын суранланнӑ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ ачасем. Вӗсене пурне те васкавлӑ майпа хулари больницӑсене илсе ҫитернӗ. Руль умӗнче 22 ҫулхи ҫамрӑк арҫын пулнӑ. Авари сӑлтавӗсене хальлӗхе тӗпчеҫҫӗ. Руль умӗнче 22 ҫулхи каччӑ пулнӑ. Вӑл аварие хӑйне япӑх туйнипе сӑлтавланӑ. Ҫак хушӑра унӑн ури туртса лартнӑ иккен. Ҫавӑнпа вӑл тормоз педалӗ ҫине пусайман. Хальлӗхе медицина учрежденийӗсене 20 ытла ҫын ҫитнӗ. Вӗсем хушшинче ултӑ ача. Полици ӗҫченӗсем авари сӑлтавне тӗпчеҫҫӗ, инкек тӳснисен хисепне палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе инкек тӳснӗ ҫынсем хушшинче йывӑр суранланнисем ҫук.